Pini kevang atum anta ingthere si vang nangpo lapen dak nangkeledunde atum hong pen le lam ethe the ni nangkedun sitame ingthere si ningje nangpo. Lasi neli phli abangke dak thangta pakep pe pin pensi labangso kachesong ke aphrang pon nangpo. Kali pulotangte pini itum akemang abang lake chipip chokpo. Lasi akemang abang jongsi pachipip longledetji athaksi si biji pulotangte ilitum lam kapatke padok abang labang ingtonkok nangpo, ingthir-et pensi ilitum chingki than lapen mei do nangpo. Lapen labangso achatai pini dak he alam rai si dengji pu apot pini sorkar aphan ta labangso achatai pensi pachinilo. Sorkar aphan kipu nangkokpo athe kachari ke alanglitum kente, jakong ke alangtum arideng kente. Kedamtang 26 lapen 29 Assam a-government pen la kethom chetongchom, Assam sorkar, council lapen kachesong atum chetongchom kachingki kacheparai alam lapen aphi council lapen kachesong atum la hini chetongchom kachingvai kacheparai tang alam la hini sitame pini sorkar atum kapapleng ke ason ong mun nang. Pulo pulotangte pini sorkar atum aning aklong pen rat akar-i rat akemang aphuthak keklem piji aphan akar-i akemang thangta avepo abangke laso angthek si nangpeklang rong. Chechar-etlo. Lasi labangso sorkar along apor dolang. Non ke kilik nangkelelo. Labangso athangthang pini dak non ani kevang bong. Athangthang 12 aphrang aphrang sorkar pen dak laso PGR along thang angthek, kaparli angthek thangta chipeklang thekthe pulotangte lake sorkar atum aning aklong pen thangnat ta rat akar-i, rat akemang paplengji aphan ke ave pu abangsi lake arje lapen arjan ke kardakpo. Laso aphi kopilo ante pu jongsi nang-arju pulotangte lake rat arideng si dolo. Rat akemang, rat akar-i aphuthak non kachari bom sorkar atum papleng pingtung ke pu arjan arje klangdak aphi ilitum chetodun bom nanglang ma laso sorkar aphan. Ilitum kroi bom nanglang ma? Lake nangli pen ilisi lake lamrai nangpo. Jongsi ilitum kroi bom lang pulotangte lake ilitum si eviction nangne pu ke akemang atenglo. Ake sorkar aning kehanghe. Eviction keklem kangtungte sorkar aphansi ilitum kroi bom lang ante. Lapen jongsi laso sorkar aning kehangvek pulote mada pulo ke. Non la ni kevang bong la 12, thangthang 12 aphrang aphrang abangke angthek chipeklang non, nangtum nang apor chihek lo nanglo pu ke. Nanglitum labangso akachesong achatai akimi regional political party ta mahang patekji pu alam kita penang social media along kachethang ko. Kalang. Lasi an paklar ik tak ji ma. Lasi pulo lake aning kangthirthe apotlo. Neli puji ke aning kangthirthe apotlo, athema aning jongsi ingthirthe pulotangte keklem kedam kachesong aphuthak lam kapeklang unthap, lam kapakethan ason dokok ti. Pini lama ke-en athak abangke lake arlo laso angbong abangke akeloklo lapen aber abangke lake ake-iklo. Laso alama kangthur ke lake pini kopine asong kapeklangji aphan laso alama kangthur kali. Lake jok achinilo lake Karbi atum ape along laso alir do. Karbi atum ape along laso alir do pusi laso alir ke-en. Pini lake Karbi atum ning isi arjap nang pusi laso alir ke-en chot. Pini asong alama kali lake. Lasi dak pini asong amahang apathei tang, rat chari asong ta kali, lo charli asong ta kali, kachesong asong ta kali, dak ke pulo, rat pensi dak kachingrum pulo, rat pensi kachesong pulo la-an ven. Hala hong alam le kaprek. Ha hong komane asong atum angbong kopine lam do, kopine lun do, hala le kaprek. Hala mo hong chingki nang. Seta labangso achatai along abangke ilitum abang pati bon tap te nangji. Mo klangrok aphi, mo ka angthek theklor aphi itum ningje nang. Non thang angthek ave, thang klangdakde ta ilitum abang lam kedin non tharlok pute laso kachesong konatlo ponpo kente lake. Komatlo ali lo, ali kelongpo kente. Lasi, laso ningjeje ra, laso akachesong abang ington longle pu abang le ningje non. Laso akachesong abang aphrang pon non. Laso akemang plengple tik nangtum ingtonri pu abang le nangdoidun non pu abangsi ne choningri ingtung. Lahelo. Inan regional party ko nangkangdun do pini aso program along. Sala an nangkangdun do pini aso program along. Oh, pini aso program along. Neli kipuji ke dak regional political party pu alam ave, national political party pu alam ave, lapen rat chari asong kalima kalang ma pu alam ta ave. Seta neli kachini lapen neli kekroi ke lake rat ke lake elong ave adim dover ave. Lasi ha komantu ne aningkan pen pini arni anta rat ke laso asong do, penap ke laso asong lo, penap dik laso asong lo. Pulotangte amut pi alam abangke rat kedoji ke koloso asong si kachesong ma. Koloso asong si amut angthin chedong prat pen kachesong ma haladak si dopo. Rat chari asong non kalino. Kachesong si dopo. Lasi neli lailo kroi abangke. Lapen dak si do nangpo lake athema hala kachesong peme asong along le dode te koson lo keplengpo kente. La henglor alam si lake rat pen labangso kamatha ke mesen alam lo. Si pini labangso kachesong along ke kadokave ta amut chedong prat si kachesong apotsi ladak si itum chepatum nangpo. Lake song amahang apathegi aphan ta kali, thangta kali apotsi dak si do nangpo. Kachesong de nangchingrumpo. Kachesong kemang plengple tik ke lake che-o-elo. Akemang keteng te itum methang methang lahai marit chedampo lahailo. Lasi dak abangke itum ke ason kaprek pen ke patip det nangpo pusi neli dari mathalo. Lapen pini labangso rat ameipi ave aphrang ke eviction po pusi kachechak, along along eviction po pusi kachechak do lapen government council ahin pen ta longle konatsi encroacher atum kedo ma langdam-et ta dolo sita Longkom Aji alongsi asapso eviction chot. Mondir ta dokoklo, jat dokoklo, ebon ta dolo. Ladet pen aphi pini rat ameipi chengponlo. Laso rat ameipi along East West a-Karbi Anglong kali, kaprek kaprek adim pen nangchetonglo, kaprek ajati pen ta do. Lasi nanglitum labangso PGR, VGR eviction nangji pu komantu pensi ako chengponlo lake. Labangke mahada puelo non nikep angbong. Pulotangte Thangthang 12 aphrang aphrang labangso asorkar atum jongsi eviction keklem katharli asai angdeng angthek chepeklang thekthe pulotangte kachesong abangke chengthu nangkok. Lapen kachesong ta pini labangso chatai si pulo kachesong akrong ke krong ni do. Isi akrong abangke lake parliamentary pulo, lapen isi akrong abangke lake, hini akrong abangke lake extra parliamentary. Non ilitum ke lake ha council ahem arlo, assembly ahem arlo, lapen parliament ahem arlo le itum kachesong nung kali dalo lake. Angtan pen pinaklo. Sita mo isi apor nangle-thuji hala arlo ludun chok pen kachesong de isi angdeng do. Lasi halabangso angdeng nangkele ahut abangke non kilik ta, kilik ta nangkelelo. Non labangso kachesong lake dambompo, extra parliamentary le dambompo lake. Seta mo la kilik apor nangkele ahut sitame rat atum abang aning si binai. Labangso sorkar rat akar-i, rat akemang ahut ha keklemji aphan aning apok-et kali pulotangte, pi aphanlo neli kekroi pu labangso asorkar aphan pu abang matha thek nai. Eviction klemkledet, tharliledet, trading license ingthan thedet aphi ta rat pen labangso sorkar aphan kroibomlang pulotangte alam athon kero damji abang lahelo, alam kele damji abang lahelo. Labangso sorkar eviction klemkledet sita netum ning oi-e pu abangsi klangrong pu lake. Lasi kilik ahut sitame matha pame nai. Lasi dak ke rat chari alam pu alam kali. Ningje nangkok lasi tebok het lo ke. Lasi sorkar aphan pulo labangso alam kaningje jokloji aphan nanglitum arje abang chepaklang pamenon. Nanglitum eviction keklem kangtung atum kalima kalang ma rat aphan labangso arje chepaklang pamenon. Apor nangkipipe kali nangpi-olo. Halabangso arni sitame nangtum pulo trading license ke penap pen amatsi la kachingvai pen penap pen adik pen amatsi ingthan theji pu ingthan thejo. Kangthanji kali si non ta dak hithi kulat ke dak non laso PGR lo ong mulang. Labang ta itum chini nangji. Lapu PGR kali anatthu abangke hithi kulat kang-arthulo, halapu PGR arlo abangsi hithi kulat halapusi ong munak lapu-an angdengjo. Lasi labangso sorkar atum rat aphan chongthuidetlo. Pini Linus Phangcho akehai kachevoijui halabangso achethe ador ta anam ardi sita pini labangso sorkar abangke pi thekthedetlo pusi labangso achetai pen ningje nangkoklo. Lapen last isi alam ke chini akoi dun nanglitum aphan. Laso abangke lake Chong Rongphar amen si ke-en lo he. Hala labangso asai kedeng BJP agenda pusi pu. Laisi. Pini abangke nanglitum APHLC amei tu, APHLC kekroi atum aphan ke nangtum si keme atum lake BJP agenda. Alam ke kok masih ada tum chini tum dok la. Laso aphan nangli hopen. Oh, labangke non ke chekoi soroi asonsi mandetlo he. Lasi neli ke dak ingkir era chatai apotsi neli jok asong mena pupe dato. Oh. A asong atum abang pupo B atumsi dak agenda kevan. B asong atum abang pupo dak A asong atumsi dak agenda kevan. De komatlo kevan ke ante? Manghumeme alamlo. Lasi ladak abangke hala amethang methang A atum sitame B atum sitame amethang methang agenda do tahai. Seta dak abang ke agenda ke nangdodun-e. Hala A asong, B asong atum akamatha latum jongsi aketer do pulo tangte dak nangdodun-e. Seta akangthir do pulote nangdodunji. Labang atum chesik pame. Aketer an ke, aketer agenda an, aketer akemang an ke dak nangdodun-e. Akeme jongsi akemang do te nangdodunji. Lahelo. Lasi pini labangso achatai pen puji ta helo dak ke hang a-agenda, hang akemang ta avelo, akemang esonvetlo. Pini labangso a-PGR, VGR along tharle thainon. Labangso kachingrum ke pini kangton. Lapen mo ason kaprek alamthe dothulang pu chingrum thunang. Seta non labangso kapangrum abang ke lake laso a-PGR, VGR, lapen dak kaprek kaprek alongle along sorkar pen chepahem pu alongle along aron re pen kevang atum dak do hup pusi dak so kachesong do ke ante. La-an avelo. Ason. Chetongdunri pine pu abang ke lake neli jok aphan non pudamdelo. Muthe dak abang ke lahelo. Kachesong aphansi vanglo apot, bang jok seta bang melo. Bang melo apot he abang ke neli seta dak ke neli APHLC asong alongsi keklem, voiphit seta pini dak kevang abang ke lake neli rong along masi amei do. Lapen dak neli khei neli mei si dak kachingrum lapen dak kachesong. Jok asong amen te NA, rat si kachingrum. Pulotangte neli dak kevang avedet ning athe masi avedetlo. Neli song dolo, neli song neli ha dak si bidigang avedetlo. Neli mo chedamthulo, dak pen angtan damthulo pulote neli halabangso asong cheklem thupo. Sitame labangso kachesong along kevanglo pulotangte neli ta inut Karbi ke ante. Neli kosong dak vang avedet ke. Lahelo. Lapen ladak kachesong along kam along kevangve atum social media along chokto chokjam atum ahin aphan nangli pen kopilo pachini. Lasi lam ke bang kepupu do, bang aphan rapdun thekthe te pasung na pasungdunri. Rapdun thekthe pute lang tekang ding damji non. Komatne akeng heno dam ekthe aphan nangli rapdun thekthe ma ingdoi tekang pilo ta levelo ke lake. Lang tekang ding non. Lasi labangso kachesong along chingrum nangji atum an chingrumlo, bor-i nangji atum an bor-ilo, me lang theng ehong pen kechenglok pima ke-un an abang ke bang chirung cherek pen ponbomlo. Jongsi rapdun ingtungte, jongsi rungdun ingtungte pulote, dodun klem non. Bang klempo ke ante. Mo akeheno keklem theklok arni. Khei ahutur chadilo pu angthek theklok arni bang pudun noi. Seta non pini laso abang keklem abang ke ingthir lang ante. Ilitum dak kachejokdun nangji ke nang ke avelo, lasi hong pen meme henono dak atum lam karbokdun abang ke lake ington nangpo, ingthir-et pensi labangso kachesong abang aphrang papadam long nangpo ilitum. Lahelo neli ahin pachuningri ke.